Сулустаах эстафета үөрүүлээх чааһа Ильмень кыргыһыытын сүүрбэһис хайыһар биригээдэтин бойобуой знамятын улуус оскуолаларынан айаныттан саҕаланна. Знамяны Дьохсоҕон орто оскуолатын эдэр карбышевтар хамсааһын кыттыылаахтара Улуу Новгород куоракка ирдиир-көрдүүр үлэҕэ бара сылдьан аҕалбыттара. Кыайыы знамятын бу бүгүҥҥү күнтэн саҕалаатыбыт, старт биэрдибит уонна ытык Ильмень былааҕын биһи Кыайыы күнүн көрсө музейга аҕалан туттарабыт. Эстафета спортивнай күрэхтэһиилэрэ сүүрүү уонна буулдьалаах саанан ытыы Дмитрий Ананьевич төрүт сиригэр Даккыга ыытылынна. Бастыгым кыттан эрэбин. Оттон син чэпчэки эбит кыттарга. Син элбэх хаар баар эбит, хаттархаан баайы хайа хата бастыы миэстэ кэллим буолан. Бу биһи күрэхтэһиибит диэн Дмитрий Ананьевич Петровканаан кини биллэр снайпер этэ, бэйэтэ биллэр хорсун буойун, сымса бэйэтин кыанар киһитэ, ол иһин пулевая стрельба уонна звездная эстафета диэн сүүрүүлээх. Биһи оскуолабыт урут уруккуттан военно-патриотическай клубтаахпыт бэйэбит Албан диэн. Оҕолорбут наар кытталлар күрэхтэһиилэргэ, прикладной военный прикладной тохтарга күрэхтэһиилэргэ. Оннуттан өссө биир туохпут диэн биһиэнэ буолар пулевая стрельба. Булдьалаах саанан ытыыга хамаандаҕа үстүү киһи кытынна. Тыараһалар инники икки сылга бастаан тураллар. Бу да сырыыга ох курдук оҥостон кэллибит дэһэллэр. Биһи оскуолабыт икки команданы аҕалла. Мин бэйэм үһүс сылым буолла. Былырыын бастыы буолбуппут. Ол иннинэ оҕолор эмиэ бастыы буолбуттара. Бу күрэхтэһиини биһи олус күүскэ күүтэбит. Сыл аайы манна бэлэмнэнэбит. Дима Чехордуун күрэххэ кыттыбыт оҕолортон саамай элбэх очкону ылан муҥутуур кыайыылаах аатын сүктэ. Маны сэргэ хамаанда атын кыттааччылара эмиэ бэйэлэрин бөлөхтөрүгэр кыайыыны сурунан, көһө сылдьар кубок Тыараһа оскуолатыгар хаалла. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.